Քրիստոս ծնաւ եւ յայտնեցաւ, մեզ եւ ձեզ էլ մեծ աւետիս։ Բառերն այս յաճախ ասուեցին, անցան, բայց հետք չթողին քարացած սրտիս։ Քանի չիմացայ, որ մանչուկն այդ սուրբ մեղքիս համար մի օր խաչի պիտ գամուի, պապակ շուրթերով ու իր սրտով նուրբ ինձ համար ներում հօրից աղերսի։ Ու երբ հասկացայ, որ մեղքերն այդ դաժան մեղքերն էին իմ չխոստովանուած, ծնկի եկայ ցաւով Տիրոջ առջեւ անձայն, ձեռքերս անյոյս երկնքին պարզած։ Սիրող հօր նման բարձրացրեց նա ինձ, սրբութեան թիկնոցն ուսերիս գցեց, մաքրեց անցեալս, չթողեց մի բիծ ու սուրբ ծնունդի սեղան նստեցրեց։ Այդուհետ, երբ որ սուրբ սեղաններին մատաղն իր որպէս հաց սրտանց կ'ընդունեմ, Քրիստոս ծնաւ եւ յայտնեցաւ, ներուած հոգով կը վկայեմ։ Ողորմած իմ Տէր, թող կտուրներից Փրկչի ծնունդը աշխարհին գոչեմ, թող մատաղ որդուդ արիւնով սրբուած մարդկանց քո ներմանը անդադար կանչեմ։